Hello mayambu ahanba maktada ko nona kaikumna bu uchari ngasigi ariba manipuri metelongi wahanto tarahumdoi subat tangkak yausale ngasigi taramda subat tangkak asigi ahanba dagina tara phawda leiba wahi singdu mathang hana hajarake ahanbada chakmom anisubada tangkot chaichouba ahumsubada thangchapna marisubada thaukham mangasubada dak leitaba tarusubada nahan no tarisubada param nipan subada farangjai mapan subada make hathaba tara subada lafoi korbot ngasigi taramda subat tangkak asigi ahanba tangkak tagina ngasigi taramda subat tangkak asigi ahouba phawda leiriba magi mathang manau asi taramda subat tangkak asigi ahanbada oidriba mathang manau adu chamaga kunthra subani aduna chama kunthra subadagina chamaga nipu phawda hajardaribani wahi chingasi aduna wahi tara asi mayam munna tabiro ngachigi chamaga kunthra subat tangkak wahi haiba taramda suba tangkak asigi chama kunthra suba wahi adu chakmom haibani chakmom haibadi kogi maisini maisi mamangi koi ipai puchuna chakmom haina khangnaram chamaga kunthraga nithoi subada tangkot chaichouba haibadi sau lang kogi thakpado sau thakpaga haiba kogi machin tumba pot kogi wagumba kogi ugumbagi kogi machin tumma semaga lebakti jingjallaga misingje yuhannaba haitare sau thakpaga hainabado madu kana tangkot chaichouba haina khangnai to chamaga kunthrago humdoi subada thangchapna haibadi khambrangnana haibani thangchapna chama kunthra mari subada thaukham haibadi thingbado taugunu haibado madubani koina thaukham haiji chamaga kunthra manga subada dak leitaba haibadi maktraba haibadi mottaba amakpa leitaba haibani adagi dosh leitaba haibani koigi maktraba adagi mottaba amakpa leitaba adagi dosh leitaba haribasing asi dak leitaba haina khangnai chama kunthraga taruk subada nahan nong tasingodi nahan nong haibadi koina khatang changtana nahan nong haibani nahan nong hayingagi heba nahan nong hayingagi haibadi
ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯥꯝꯃꯒ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯒ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯨꯕꯗ ꯄꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯣꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯣꯝꯅꯥ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯗꯣ ꯅꯣꯝꯅꯥ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯄꯣꯊꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯔꯝ ꯌꯥꯠꯄꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯝꯅꯥ ꯌꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯅꯗ ꯗꯤꯖꯥꯏꯅꯦꯁꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯊꯤ ꯅꯣꯝꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯝꯅꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯁꯨꯕꯗ ꯐꯔꯪꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤ ꯀꯥꯡꯒ ꯊꯥꯡ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤ ꯀꯥꯡꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝꯒ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯔꯪꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯄꯟ ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯀꯩ ꯍꯥꯊꯕꯗꯤ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯨꯏꯊꯕ ꯃꯀꯩ ꯍꯥꯊꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯕ ꯈꯨꯏꯊꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯀꯩ ꯍꯥꯊꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤꯅ 10 ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ 190 ꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯐꯣꯏ ꯀꯣꯔꯕꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯐꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯔꯕꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯀꯣꯔꯕꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯈꯜꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯟꯕ ꯂꯐꯣꯏ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯀꯣꯔꯕꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ 190 ꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯋꯥꯍꯩ 10ꯁꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ 190 ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ 18 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ 192ꯗꯒꯤꯅ 140 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯟꯗꯦꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯧꯔꯤꯌꯥ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯖꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯦꯄꯤꯁꯣꯠ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ 14 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ